Lero pa Nyasa VoiceBox, pamene timakhala tikukambirana nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi, a Machinga Boys akufuna kuwachenjeza a Malawi kuti ngakhale mcp yalephera kuyendetsa dziko lino la Malawi, sichingakhale chiganizo chabwino kuti a Malawi titenge voti ndikubwereranso ku chipani cha Democratic Progressive Party, dpp. Akuona ngati kuti ayi, mcp taipatsa mpata, yalephera kuyendetsa dziko. Dpp inayipatsa mpata zaka 6, inalepheranso kuyendetsa dziko mpakana ndithu Amalawi tidachotsa pampando ndiye palibe chifukwa chokuti ife Amalawi tibwererenso ku chipani cha Democratic Progressive Party. Iwo akuti bola tingovotera chipani china chimene chitakhaleko pampando kuti chilamule dziko lino 2025 kupita kutsogolo. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Machinga Boys akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa 24 December 2024. Zikomo Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Ndi mwana wa mayi achitechi kuchokera ku Machinga, mwachidule Machinga Boys. Ndimafuna ndingoyankhulako. Zimene ndiyankhula apa, choyambirira ndiyankhule stage by stage, koma ndili ndi nkhani zingapo, singati siziwiri kapena zitatu. Nkhani yoyambirira ndiyonena kuti ndimafuna ndiyankhule ndi anthu amene amaziziwa kunena kuti ali ndi udindo, ali ndi maudindo woti akhoza kumayankhulira Amalawi, kapena kuti akhoza kumakhala mbali imodzi ya Amalawi amene akulira, koma chifukwa cha ndrama kapena chifukwa cha chinyengo, katangale amene amapanga. Chifukwa tu katangale, tikamati katangale, anthu ambiri amaona ngati kuti katangale ndeti m'maofesi moka. Ayi, katangale ngakhalenso achakwera akamayitana ajawa aujeni awa Anti-Corruption Bureau kumapasa ndalama cholinga choti nkhani zakuba zija asiye kufufuza chifukwa choti zimawakhuza iwowo, amene yoyo ndi katangale. Katangale achakwera akamayitana osaja amene amagwira ntchito ku ujeni, amene bungwe ilili, amene ali ku bungwe ilili limene cholinga chake chinali choti aziwayimirira Malawi, koma kuti panopapo anasankha kukhala chete, osapanga china chilichonse, osayankhula china chilichonse chifukwa cha ndalama zimene amawayitanira kumakapasa ma envelope. Anthu amene wawa ndi gulu la monga ngati gulu la majaji, majaji amene amawaziwa bwinobwino malamulo kunena kuti kodi katangale, kuyipa kwake kwamati kwa katangale kuli bwanji. Komanso kuli bungwe ililo ili la PAC. Bungwe la PAC ndi bungwe lonena kuti akuti amasankha anthu onena kuti ndi azibusa, anthu onena kuti amaziwa malamulo. Malamulo makamaka, tikamanena kuti malamulo kwenikweni, malamulo okhuza Mulungu kuti akuti chiyani pa nkhani yakuba. Koma no, iwoja ali busy kupanga support, kwapanga support achakwera kuti aziba ndalama, aziwapasa. Akaba ndalama Chakwera zimene amaba zija, iwo aja amaziwa kunena kuti ndalama zimene akuapasa iwo aja zimakhala ku misonkho ya Malawi, kuchokera pa ndalama ya misonkho ya Malawi, ndalama yone kuti ibwezi ikumagwira ntchito ndi kumanthandiza wina aliyense m'Malawi. Ndiye a PAC, azibusa kapenanso mpaka mashehe ali kumene koko, ali mbwindi, amalandira ndalama zija kumayenda usiku. Ndiye chodabwitsa nchonena kuti kodi iwo anzeru amakhala alibe nazo nzeru? Ndi chifukwa chani amawayitana usiku? Ndi chifukwa chani ndalama zimene zizi samapasa ndalama ngati salary? Salary yawo imabwera mwa salary yawo, koma ndalama izi zimapezeka mwachinsinsi, amapasidwa mwachinsinsi. Nthawi zambiri zimayikidwa m'ma envelope, komanso amapasidwa usiku. Anthu amene ajawo lero angokhala, asankha kukhala chete, kusankha kupanga support katangale, chifukwa katangale amene alipo m'Malawi leroyu, kuti tinene zoona, akuluakulu amene akupangisa kuti katangale afike size imene iyi ndi a PAC, Public Affairs Committee, ndi amene akupangisa kuti katangale amene azibwera azifika pamene alipa. A Public Affairs Committee akumaziwa zonse, mavuto onse amene akumachitika, ndipo zimene zonse zimene akupanga achakwera ndi gulu lawo, a PAC amaziona, koma amasankha kukhala du chifukwa chonena kuti achakwera akaba ndalama amatenga ndalama zina kumakagawira a PAC. Ndiye poteropo a PAC alibe nthawi yobwera kuzayankhula, kuzayankhulira Malawi. A PAC azakhala chocho a PAC. Koma ife tikuti kunja kukada timayembekezera kuti kuzacha, komanso kukacha timayembekezera kuti kuzada. Ndi nthawi yayitali kwambiri imene takumana nayo ziphinjo, 4 years yonse yathunthu iyi ife Amalawi tikulira. Tikukhulupirira kuti Mulungu Azatiyankha posachedwa apa, popezatu china chilichonse wamkulu wake ndi Mulungu. China chilichonse amene amachipanga control kapena kuchilamulira ndi Mulungu. Ife timadalira kwa Mulunguyo, kunena kuti Mulungu amatikonda ndipo Mulungu azatikonda. Sizingatheke 4 years yonseyi Mulungu akakhala akhala akuakondera anthu akuba, akakhala akhala akuakondera anthu onama, akhala akuakondera anthu achinyengo, anthu akupha, akhala akuakondera 4 years yonseyi, 5 years yonseyi. Ndiye sizingatheke kuti mpaka ifenso tikaloweso 6 years kapena 7 years ife tikukhalira zokhazokhazi. Ayi, sizingatheke, sizingatheke. Ndipo china chake nchonena kuti ineyo ndimadabwa. Kudabwa kwanga ndikonena kuti, akuluakulu, kuli anthu ozindikira, kuli anthu amene kuti ali ndi nzeru. Ine ndimakhala ndi funso ndi anthu kunena kuti, kodi a DPP kuti azilandisa boma, a DPP kuti azilandisa boma, kuti iwaje kumene kuchako mpaka kuti achoke mboma nkupezeka lero panja pamene ali paja, chinachitika ndi chiyani? Funso langa ndi limene lolo. Ngati pali wina amene akukumbukira chimene chinampangisa a DPP kuti atuluke mboma munja, kuti atulusidwemo, chimene chinapangisa, chimene chinasisa zaye kuti a DPP alephere kulamuliranso, chifukwa chinali chiyani? Kodi chifukwa chimene chocho anthu achiyiwala? Ine ndimadabwa kunena kuti anthu anzeru zawo, anthu ozindikira, panopa leroli ali pikitipikiti kapena ali busy kusapota kunena kuti akuti DPP ibwererenso boma. Akuluakulu, tili ndi olamulira oti akhoza kulamulira dziko la Malawi nkutilamulira bwino kuposanso mwina amene taona akulamulira kumbuyowo. Tili nawo anthu amenewowo. Sindikufuna kuntchula munthuyo, koma ndikupe kuti ambiri mumanziwa munthu wonena kuti akanena kuti ine ndimadana ndi katangale, ndiye kuti amadana adi ndi katangale. Munthu ameneyoyo ndionena kuti amadana adi ndi katangale, ndipo akatangale wonse azawamanga. Munthu amene tikuziwa, koma ife akuluakulu tayiwala. Posachedwa pompa tikufuna kubwezeretsa munthu amene amakondedwa, amakondedwa, amakondedwa ndi katangale. Munthu amene amakondwera ndi katangale tikufuna kumbwezeretsa mboma pa chifukwa chake chosadziwika bwinobwino. Akuluakulu, oyankhula ananena kuti pumbwa ndi pumbwa, fisi ndi fisi, olo atanyamuka kuchoka phiri lina ndikumakakhala phiri lina, ameneyo azakhala basi fisi. Zimenezo ndikuyankhula chifukwa chonena kuti 4 5 years imene yadusayo anthu akhala akulira zimene amapanga apita ndi boma lawo. Sikuti ine ndikudana nawo apita, awayi, sindikudana nawo apita, koma ndikunena kuti anthu akhala akulira 5 years, 6 years yadusayo, kulira, kulira kwa kulira zimene amapanga apita ndi boma lawo, chifukwa mu boma lawo lapita sikuti onse anali anthu achabe. Munali anthu ena mmene ndi abwino, anthu ena onena kuti mpaka afikana kutula pasi maudindo awo sanamvekeko mbiri zakuba. Komano ndiye kunali chinamtindi chimene amatenga ngati kuti boma la Malawiri kukhala ngati la kwawo. Zinthu zimene zizi kodi anthu aziyiwala? Ineyo kumbali yanga, maganizo a ine, akuluakulu, DPP kuyibwezesa mboma soeti zili ngati chimozimozi munthu amene ama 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 amathawa, kapena neno kuti munthu amene amaona kunyasa mkozo ndi kukasamalira chimbuzi, kapena kuti manyi. Ndi chimozimozi munthu amene amathawa mkozo ndikuthawira kumene kuli manyi. Chimozimozi zimene zingachitike pamene papa, ngatidi anthu angakhale ndi cholinga chonena kuti tifuna kuti tikavotere DPP pazifukwa zimene akuziziwazo. Chabwino, pazifukwa zimene anthu akuziziwazo ndi zimenezozo, komanso sitingathe kumaganizira kunena kuti kodi chimene chinapangisa DPP kuti achoke mboma ndi chani? Kodi sinali nthawi yotiti pamene papa ndikubwerera kumbuyo? Sinali nthawi yoti nkubwerera kumbuyo? Akuluakulu, chipani cha DPP, chipani cha DPP ndi chipani chonena kuti chinachoka mboma chifukwa cha zimavuto zawo zimenezo. Anthu wina aliyense ayenera kuzivomereza. Panopa anthu akamayitchulanso DPP, chabe kuti anthu amangosiyanisa pakati pa manyi ndi mkozo, kungosiyanisa kuti pamanyi manyi ndi mkozo, koma zonsezo palibe chinthu chimene munthu angadyepo. Zonsezo ndi zonyasa, kandi mkozo kandi manyi, zonsezo zonyasa. Angakhale kuti chimbuzi chikakhala mnyumba, munthu sangagone chifukwa cha fungo ngati chipani cha MCP. Sitimagona nacho tulo chifukwa cha fungo lawo lonyasa limene likununkha. Komanso pano DPP, DPP tu ili ngati mkozo, mkozo umene anango mwina kukozera mbotolo ndikuwutsekera mmene momo, ndikutenga ndikukayika pena pake, moti wina wake akhoza kumatenga botolo nkumaona ngati kuti mmene momo mwina mwake kapena muli mankhwala ena ake oti osegulisa, osegula m'mimba. Munthu wina wake akhoza kumaona ngati kuti mwina kapena mmene mumuli tiyi, nkumayerekeza mpaka mwina kapena kumabweresa kuyika pamphuno, asakuziwa kunena kuti umenewu ndi mkozo. Pena nkumaona ngati ndi mafuta okazingira, koma uli mkozo. Ndiye amazazindikira mochedwa kunena kuti kodi umenewu ndi mkozo? Eya, chifukwa mkozowo umafananafananabe ndi zinthu zina zake zabwino ngati chidule. Chidulo mumachiziwa, anthu amacheza chidulo chothira muchani, mundiwo. Chidulo mukachicheza, kutenga nkuchika mu botolo loti limaoneka mkati, ndikuchika poteropo kwa masiku angapo, chimaoneka chimozimozi. Munthu akatenga mkozo ndikukozera mbotolo, kutenga kuyikapo, munthu amkozowo amakwatha kumaona ngati ndi chidulo choti akhoza kukothera mundiwo. Komano mwapadera mosadusa nthawi amazazindikira munthu uja kunena kuti ndi uyu ndi mkozo, chifukwa cha fungo. Tsopano mchimozimozi anthu lero ali ndi maganizo, ali busy yonena kuti akuti nkumathawa ku MCP nkumabweretsa ku DPP. Akuluakulu, ine ndinabwera ndi maganizo onena kuti kodi bwanji anthu kumathawira ku UDF? Bwanji anthu kumathawira ku UDF? UDF ndi chipani chimodzi chimene tachiona ife chagwira ntchito yabwino mu zaka zimene ankalamulira. Ndipo ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti UDF ikanakhala kuti sinakumane ndi anthu adyera, sinakumane ndi anthu adyera mmene anapangira Bingu, UDF ikanakhala ikulamulira mpaka lero, chifukwa UDF yo imaziwa Amalawi. UDF imaziwa Amalawi kuti Amalawi vuto lawo ndi lotani. Taonani lero, akuluakulu, masukulu abwerera kulipira sukulu, masukulu abwerera pompaja kulipira. Zimene zizi sikutizayamba nthawi ya MCP, zinayamba nthawi yachani? Nthawi ya DPP. Anthu kumayitanisa ndalama ku sukulu, pomwe pa nthawi ya acheya, acheya mpaka anafika na kuchoka mboma, koma palibe munthu amene anakalipira ku sukulu. Makope, ana ankalandira makope aulere, mapesolo aulere. Kuna alibe kunena kuti zifukwa zosamveka kumabweza ana ku sukulu. Acheya ankalimbikisa kuti ana akhale akumapita ku sukulu, ndichifukwa chake anayika sukulu yaulere. Lero sukulu yaulere, kungobwera a DPP, sukulu yaulere anapa kuyichosa pang'ono pang'ono. Lero a MCP ndi awa angobwera nkungoyitotolapo, kungoyimaliza. Tsopano akuluakulu, tifuna tizikumbusana, tizikumbusana. Tikuziwa kunena kuti munthu ukayima pa chilungamo, ambiri amene samachikonda chilungamocho amakunena iweyo, kukutchula iweyo kuti ndi munthu wachabechabe, kapena kumakupasanso mayina osiyanasiyana chifukwa cha chilungamo chako cha iweyo. Ine ndikuti munthu kumapanga chiganizo kumakavotera DPP panopa, akuluakulu, nchimozimozi munthu kumachoka kumene kuli mikozo kumapita kumene kuli manyi, kapena kumene kuchoka kumene kuli manyi kupita kumene kuli mikozo. Koma zonsezo mutati muzione zese zimatuluka mthupi mwa munthu, ndipo ndi zinthu zonyasa, palibe munthu amene angadye. Chabe kuti manyiwo tikuti amanunkha, manyiwo amanunkha kwambiri from distance. Tsopano mkozo umatha kuganiza kuti mwina kapena ndi chidulo choti ukathire mundiwo, koma kenako umazazindikira kuti uwu ndi mkozo. Chipani cha DPP chili ngati mkozo umene anthu sakuziwa kunena kuti umene uli mene mundi mkozo. Koma chilungamo chake ndichonena kuti anthu wina aliyense payekha payekha angobwerera kumbuyo, kuganiza kumbuyo, zakumbuyo, kuti kodi DPP inachokamo chifukwa chiyani mbomamu? Ndiye ife tikunena kuti tisamatenge, akuluakulu, kutemera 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 zipye kutemera ati zizimalupya, kutemera zizimalupya koma kuti mankhwala alipo. Kumatemera zizimalupya koma mankhwala alipo. Zimene zizi zimene akufuna kupanganso anthu aku Malawi, nkumavotera chipani chonena kuti posachedwa pompa chimapanganso nkhanza, kumasankha anthu okhaokhawo akwawo. Zimene zitu ngakhale ka samapanga apita amene amapanga ena ake amene ali mu DPP mu. Ambiri oti amene anali mu DPP wo adakalipo mpaka lero. DPP yo kungoti iwine mipando yonsenso imene izapitanso komweko, ndiye azayambanso kumapanga zomwe zija, tizayambanso tikuliranso. Akuluakulu, tiye ndipite ku UDF, tipite ku UDF. Ineyo ndikuyankhula kuti tipite ku UDF si kwenikweni chifukwa chonena kuti ine ndimasapota UDF, koma kwenikweni chifukwa chosiyanisa zimene a UDF ankapanga, zimene apanga a DPP ndi zimene akupanga MCP. Ndimasiyanisa, ndimasiyanisa. At least UDF 75% pa nthawi imene ankalamulira, a DPP 45%, 50%, malire ake anali pamene popo a DPP. Kuchoka pamene popo kuti mukafike pa MCP, 0%, 0 minus 0%. Tsopano ife timaona kunena kuti nthawi imene acheya ankalamulira chipani cha UDF, zimene zinkachitika, ena fe tili akuluakulu timazikumbukira. Kuchokera pa nthawi imene yoyo kufika leroli, chikanakhala kuti chipani cha UDF chikulamulabe Malawi panopa, sindikudziwa kuti kaya akanakhala pati, kaya akanakhala ziko mwalimodzi mwa mayiko nawonso ochita bwino, osogola pa zochitika, chifukwa ndalama sinkagwa mmene ikugwera lero. Ndalama sinkagwa mmene ikugwera lero. Chipsinjo cha china chilichonse, mavuto onse amene ali Malawi, mavuto amenewa akubwera chifukwa chakuti achakwera amaba mopanda nzeru. Kuba mopanda nzeru ndi chimene chikuchitikatu. Kuba mopanda nzeru, kuba mpaka kusiyamo mulibe kena kalikonse. Ndiye apanga bwanji run ziko chikhalireni mulibe kena kalikonse? Ndiye akuluakulu, nsakunamize, ine ndangofuna kungobwera pene papa nkusangoyankhula nkhani imeneyi. Ndikuziwa kuti ena samva nayo bwino, koma chilungamo chimene tikukuwuzani, pa nthawi ya DPP, pa nthawi ya UDF, anthu akhoza kusiyanitsa. UDF inkaganizira Malawi. Mwachidule, school fees inatha, kunalibe mwana wa sukulu, kunalibe kugula kope kapena kugula pesulo, ayi. Boma limapanga zonse bwinobwino, boma limapanga zonse bwinobwino, ana kumalandira zimakope, zimapesulo. Lero akuluakulu tabwerera ku chipani chimodzi, lero tabwerera kolipira sukulu. Ndiye mavuto tikamayamba dala, tiziyayamba dala, koma tiziziwa kunena kuti ifeyo chilipo china chake chimene chikutisata, chifukwa enafe sitimamva, enafetu sitimamva. Kumva kwake sitimafuna, sitimaziwa kuti kaya mumafuna kukumenyani mbama, kaya sindikuziwa, koma kungouzidwa mmene ndikuyankhulira papapo, aa, amene wakuyankhula ndi ndani ameneyo? Aa, amene wazungulira mutu pamene papa. Abwera ena kudzandiyankha, koma zimene azindiyankhazo ndi zinthu zonena kuti akuziziwa kuti kodi munthu akutanthauza chiyani. Tikuti kuvotera DPP, ndifuna ndikuwuzeni akuluakulu, bwino bwino kuli bwino kuzavotera UDF, chifukwa kuvotera DPP kuli bwino ndi chimozimozi kukatenga mkozo ndi kukayika mnyumba, kumauona mkozo ngati chidulo, koma uli mkozo. Zikomo kwambiri.